nangthon nai tu. Oh, lason jam bang ipu. Ko-an mo ko? 500 pu. 500. Te nangli la tangka 500 ke masi nai pulo nai pu nangthon. Kaladak la card nangkepi atum. Na, amen, itu. Amen. Amen mai chin chin. Amen mai chin. Ya. Tame nangli pini kelong pon ke, eko ka pinang nelo tame mo nangthon nangji pu tangte lake anam pen assistant. Kalang lo, kalang lo lake. Nangli akejoi pu bang ke pu ne det. Pu ne det. Kali ma. Kalang. Tangte labangso a-card anam nang-el aphuthak, so-ong pusi nangli ning arlo kamatha do ma, tangte choklo pusi nangli ning arlo kamatha do? So-ong pu nangkok pu athema lake akejoi pusi government lake pachethang mati. Anam endet pen apot lake so-ong choji ma pusi matha dak. Prai 200 an bak la en chot asonte hangji sita he. Lan bak la hang chot asonte mesen pusi matha dak. Adam Kropi, neli men ke Moi Kroro. Pini nangli ladak marketing asai hem along kevang ke card nangche-endun, oh, si vang. Card nangche-endun si neli nangdun. Labangso card nangche-endun along nangli anam pi pensi kelong ma tangte akejoi pensi kelong lo? Anam bang nanghangpo, pinangkok pu ma pulo. Lasi neli ke poisa ta chevan ke chevan lo. Anam abang ke nangliphan nanghanglo di? Tangte ko-an lo anam nanghang abang ke? 500 pu bo. 500. 500 abang ke pivek nangpo? Pivek nangpo pu bo. Bang kadokave ta lason ni chevan. 500 nangkehang ke komat abang ikne? Sorin atum si kethan lo, poisa van ik nang 500. Sorin, Sorin ke kopi akur lo ne? Teron. Sorin Teron. Alangli ahin pensi 500 abang ke nangpo pusi nangliphan nangpulo di? Dak office aphan bo. Dak office aphan pulo he? Oh, kanyang bo. Tangte nangli ahin pen kamatha abang ke kopilo la, 500 nangkehang along abang ke so-ong pusi puji ma, ma tangte nangli ahin abang ke choklo? Neli ke chinine thangta, la bang nanghang ke, bang la-an nangpu ke longdun, card ke longdun nangkok po pusi. Mane neli munpi ta nanglodunlo, neli ke chevanlo amber lo. Kadokave atum ta la-an ma, mane neli lo. Bang kadokave atum ta la-an an lo. 500 pho lo. Non abang ke nangli abang ke, a-card abang ke longlok nangji apotsi 500 sitame pidetpo. Bojar bodi. Oh, chinidetlo. Pini ladak Nilip LAMPS along pini sang card kimi kelong do, lasi pini nangli kachingrum do, labangso aphuthak nangli ahin pen than. Kadokave nangtum The Leading Side News lapen aparte Karbi Anglong News lapen aparte Public TV lapen Karbi Anglong News atum an abitung itum Nilip along kacherapdun aphan neli LAMPS achunbang hoi pen atum aphan choro parpiklo. Jasemet pini dak lason a-program kepaman langpok nangkok le henlo. Penang arni keding ningkan isi suse anlo itum Nilip arat atum ration card kelongdunde kedo pen apot akasiksak ba katora dolo. Sita nanglitum kadokave media through pen lapen itum kachinghon Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen apar sitame Nilip arat atum kadokave ning isi kamathe si pen chelangsi klemsi pini labangso ration card akimi atum ron longlo. Lapen apar sitame labangso ration card kelong pen monit atum aning aronglo lapen nimethang lapen nelitum kam klem raprap, board member mane lapen dak staff atum an pen cherap chirisi nelitum ration card selam ponlo. Labangso ration card pini keron pangcheng ponlo. Lapen pini choli labangso ration card tangtitin atum ron ponbomji lapen laso ration card along ako sang dan nelitum piponji. Labangso ration card ke akejoi ma mate anam pen ni dolo? Laso ration card ahokpet labang ke akejoi. Labang ke bonta keklem kedam ahut itum khorcha pik, ration card form ka xerox pen danglok kedam kevang, hadak keklem kedam atum ta contractual angse sakori kali, la kadokave pen ta itum ahut pen pamilai nang. Lasi rat atum ningve ningdo, la kason tong matha ini stand itum pen ke aron et ke akejoi seta rat atum kematha linglo seta nelitum keklem kedam ke khoros kedopik hisap nangtum along pi athekdetlo. Hala ration card pini jitu keronji bang ko-an, don ko-an aphai dolo? Non akimi kadokave Nilip arat atum document hoi chepangrum pen, chithik pen, nelitum along non akimi dot, aban atum aphan badet, sang kaike longbom pen badet akimi loksi, don 616 ra don 29 an a-ration card do. Oblong ta la non la akimi keronji labangso chiklo angbong, tangdet unji do ma, ma tangte la sop ke sitting nangji lason dolang na. Nelitum aning kematha, nelitum kebor-i pon ke, Labangso ration card lake akimi atum aphan abangke before 31, mane laso chiklo January chiklo 31 an tang-et nangji. Lapen laso ration card 31 aphi ke berlongle mane ke fingerprint ke 31 an tang-et nangji labangsi. Laso ration card la don ke 669 ke netum la January tarik 31 petang ke netum bor-iponpo. Don aman la sang a-card kimi kelong loge loge si sang ta longponpetpo ma, mane kopi la latum kachonghong nangji. Ration card kipi pini pen pangchenglo, pini pen netum sang piponsi bor-ipo, lapen laso sang lake keber tangte ke la 31 aphrang pi-et nangpo. Te akejoi pensi labangso card nangkethonpon. Anam pen pujalo, ipak pen 500. Ipak pen 500. Oh, puja nangji. Apoisa abang jama melang. Poisa abang tekang. Tekang kelang. Tame mo apoisa si pi nangpo. Oh, mo poisa abang si pivek nangji. Puja. Poisa abang. Poisa tekang kelang. Nanglitum labangso card nam 500 nang-en aphuthak nanglitum an choklo pusi nanglitum matha. Nelitum ke la card long nangji pulo la-an nangpi nangji ta pidetpo pujalo netum ke. Pi nangji pusi ta pidetpo. Oh, pidetpo pujalo. Card long te choklo. Oh, lok.